សួស្តីបងប្អូនថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបានដកស្រង់នៅកម្មវិធីបង្រៀនភាសាអង់គ្លេសមួយទៀតមកបង្ហាញជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងគឺនៅក្នុងមេរៀននេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីរបៀបប្រើប្រាស់សំណួរដែលយើងប្រើនៅក្នុងថ្នាក់រៀនអញ្ចឹងគឺផ្សងលេមានន័យថា question in the class អញ្ចឹងមានន័យថាការប្រើប្រាស់សំណួរនៅក្នុងថ្នាក់រៀនតែយើងត្រូវចេះប្រើប្រាស់សំណួរអីខ្លះនៅក្នុងថ្នាក់រៀននៅពេលដែលយើងចង់ សួរគ្រូឬក៏ចង់ធ្វើអ្វីផ្សេងៗទៀតគឺយើងត្រូវតែចេះបង្កើតនៅសំណួរដើម្បីសួរអូខេប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅដល់មេរៀនរបស់យើងបងប្អូនអាចជួយចុចโอเคឥឡូវនេះគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគឺខ្ញុំមានសំណួររហូតដល់ 29 សំណួរនោះតែឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតកតងជាមួយនឹងសំណួរទី 1 សិននេះសំណួរទី 1 គឺកន្លែងខ្ញុំដាក់ថា I am sorry I did not hear I am sorry I did not hear នៅពេលនេះមានន័យថាឲ្យខ្ញុំសុំទោសផង ខ្ញុំ មិន បាន លឺ វា ទេ អញ្ចឹង គឺ I am sorry I did not hear ណា មាន ន័យ ថា ខ្ញុំ សុំ ទោស ផង ខ្ញុំ មិន បាន លឺ វា ទេ ទី 2 ទី 2 យើង បកកាត់ សំណួរ ដោយ ប្រា ពាក្យ Can I go to the toilet យា toilet នេះ មាន ន័យ ថា បន្ទប់ ទឹក ណា ឬ ក៏ បង្គន់ ណា អញ្ចឹង គឺ Can I go to the toilet មាន ន័យ ថា តើ ខ្ញុំ អាច ទៅ បង្គន់ បាន ដែរ ឬ ទេ Okay, ទី 3 May I join the class or groups? អញ្ចឹង May នេះ គឺ ស្មើ នឹង ពាក្យ can ដែរ ណា បងប្អូន មាន ន័យ ថា ប្រែ ថា អាច ហើយ join join យើង ប្រែ ថា ចូល រួម ហើយ នឹង class ប្រែ ថា ថ្នាក់ រៀន ហើយ groups ប្រែ ថា ក្រុម អញ្ចឹង កន្លែង ពាក្យ នេះ គឺ បើ យើង ចង់ ប្រើ class ក៏ បាន យើង ចង់ ប្រើ group ក៏ បាន ដែរ ណា អញ្ចឹង គឺ យើង អាច បកកាត់ ថា May I join the class មាន ន័យ ថា ខ្ញុំ អាច ចូល រួម នៅ ក្នុង ក្រុម នេះ បាន ដែរ ឬ ទេ ឬ ក៏ យើង អាច បកកាត់ ថា May I join the groups ណា មាន ន័យ ថា ខ្ញុំ អាច បង្កើត ឬ ក៏ ថា ខ្ញុំ អាច ចូល រួម នៅ ក្នុង ក្រុម នោះ បាន ដែរ ឬ ទេ អូខេ ឥឡូវ យើង ចូល ដល់ ចំណុច ទី 4 គេ ដាក់ ថា Sorry for being late. Sorry for being late. មាន ន័យ ថា សុំទោស ដែល ខ្ញុំ មក យឺត. Sorry for being late. មាន ន័យ ថា សុំទោស ដែល ខ្ញុំ មក យឺត. ឥឡូវ យើង មើល មួយ ចំណុច ទៀត ណា បងប្អូន. Okay. ឥឡូវ យើង មើល សំណួរ ទី 5. សំណួរ ទី 5 គេ ដាក់ ថា May I open ឬ ក៏ close the window? អញ្ចឹង may I open ឬ ក៏ close the window មាន ន័យ ថា បើ យើង យក ពាក្យ open មាន ន័យ ថា បើក ហើយ បើ យើង យក ពាក្យ close មាន ន័យ ថា បិទ ឧទាហរណ៍ ឥឡូវ យើង យក ពាក្យ open មុន ចឹង ណា អញ្ចឹង may I open the windows មាន ន័យ ថា ខ្ញុំ អាច បើក បង្អួច បាន ដែរ ឬ ទេ ប៉ុន្តែ បើ យើង យក ពាក្យ close វិញ may I close the windows មាន ន័យ ថា ខ្ញុំ អាច បិទ បង្អួច បាន ដែរ ឬ ទេ Okay, ទី 6 ណា May I go out please អញ្ចឹង ពាក្យ go out មាន ន័យ ថា ចេញ ក្រៅ អញ្ចឹង May I go out please មាន ន័យ ថា ខ្ញុំ អាច ចេញ ទៅ ក្រៅ បាន ដែរ ឬ ទេ Yeah, number 7 Can you explain it one more please Yeah Can you explain explain នេះ យើង ប្រែ ថា ពន្យល់ ណា one នេះ ម្ដង ហើយ more នេះ ម្ដង ទៀត one more យើង ប្រែ ថា ម្ដង ទៀត អញ្ចឹង គឺ កន្លែង ប្រយោគ នេះ មាន ន័យ ថា can you explain it one more please មាន តា អ្នក អាច ពន្យល់ វា ម្ដង ទៀត បាន ដែរ ឬ ទេ ចំណុច ទី 8 what page are we now what page are we now មាន ន័យ ថា តា យើង ដល់ ទំព័រ ទី ប៉ុន្មាន ហើយ ឥឡូវ នេះ អញ្ចឹង គឺ what page are we now មាន ន័យ ថា តើ យើង ដល់ ទំព័រ ទី ប៉ុន្មាន ហើយ
Ok, ta lấy dân cho ta đào một chùm lời tiền ấy cứ cho đào chùm lời tiền phùm buồn cho đào ví dụ tiền buồn ấy cứ khiêm đạt thà I am ready. Yeah. Ready nếu mình lấy thà rùi rò lại nè. I am ready. May I start it? Chẳng bị may I start it mình lấy thà khiêm ai chập đàm về bàn đại lý tế. Yes, lấy dân mơ number 10. Can you explain this again? Chẳng phải explain này, nhưng phải thật phần dụng. Chẳng cứ can you explain this again? Mình này thật ta nếu ai phần dụng vì mà đoán tiết bàn đại rửa tê. Number 11. Can you speak louder, please? Chẳng phải louder, mình này thật ở lưu lưu rồi gọi khlang khlang. Chẳng cứ can you speak louder please mình nên thật ta nè ai đi dây ai lưu lưu chiên nâng tịch bàn nè. Ok, number 12, weak books. Weak books, yeah, weak books mình nên thật ta sư phơ mùi nè. Ok, ta lấy dân cho nào trong nội xung đột ví dụ tiên đọc bày tiền nè. Ok, ví dụ tiên đọc bày dân cứ cái đạt hà where is the exam. Where is the exam? Chẳng where is the exam này cứ cái trong số là ta ca phải lòng nơi nè. Chẳng where is the exam? Mình nên ta phải lòng nơi nè. Ok, number 4. Can I come in? Yeah, việc come in này mình nên cho tôi khăn nông nè. Chẳng can I come in? Ta khiêm ai cho tôi khăn nông mà nè. Yeah, number 15. Can I put on the blinds? Yeah, blinds. Bên đây dùng bật blinds chỉ thông đá dùng phải đặt khoác. Bên tai bên đây dùng phải đặt vàng nồn đấy. Ai bị put on thì mình lấy thang đặt, đặt vàng nồn. Put on the blinds nên mình lấy thang đặt vàng nồn. Chẳng cứ can I put on the blinds? Ta khiêm ai đặt vàng nồn bà này. Okay, lời dân cho đó chúng mình đi đọc một mùi nè. Number 16. Chẳng can I put down the blind? Chẳng bị put down thì mình này thật đã cho mình. Put on nó không một mình cứ dân phải thật đã là rồi có lực. Can I put on the blind? Mình này ta khi mà ai lực bằng lực vàng nôn bà nè. Hay là phải bị put down nó phải mình đã cho mình nè. Chẳng cứ can I put down the blind? Tác khiêm ai tạo viên đồn chọc bà nế. Ok, number 17. Can you help me please? Chẳng bị help thì dân bà ta chùi nế. Chẳng cứ can you help me please? Ta nế ai chùi khi nhau mình tịch bà nế. Ok, number 18. Can I go out? Bị go out nế mình nế tha trên tờ cả. Chẳng cứ can I go out mình ta khiêm ai chênh thật ra mà nè. Okay, number 19. Can I answer the question? Yeah. Can I answer the question? Mình ta khiêm ai chlai nơi xung đồ nít mà nè. Okay, lời dân cho nó xung đồ tìm một phây đó. Chẳng cứ can I switch off the lights. Chẳng như mơ bị switch off, chẳng phải thả bật. Chẳng can I switch off the lights? Line này mình là phương. Chẳng can I switch off the lights? Mình là ta khiêm ai bật phương bà nế. Yeah. Mơ number 21. Do we have to write this down? Yeah. How to ni mình trở tới write this down? Mình là to say. Chẳng do we have to write this down? Mình ta dừng trở tay sơ sê ta dừng trở tay sơ sê vì rứ. Ok, number 22. Yeah. What is the homework? Yeah, homework này mình cách cặp tiền. Chẳng what is the homework? What is the homework? Mình ta cách cặp tiền cứ chia vậy tới. Rồi có what is the homework? Homework ta càng nghiệp tiền nó cứ vậy thôi. Yeah, what is the homework?
và number 23 nè. Is that rice? Is that rice? Mình nghĩ là ta vì ta nu cứ trầm trời đại tế. Kể ta lời dân chủ nào 24 nè. Is this correct? Is this correct? Mình nghĩ là ta vì trầm trời đại tế. Okay, number 25. Yeah. When is the homework for? Yeah. When is the homework for? Chẳng cứ trong bên đây là ta cách cạp tiền thì cứ phương được bên nè. Yeah. When is the homework for? Bên đây ta cách cạp nghiệp tiền thì phương được bên nè. Yeah. Okay, number 26. I have done this. I have done this. Mình đã khi nhóm bàn thuở vì rủi rõ hai. Yeah, I have done this. Mình đã khi nhóm bàn thuở vì rủi rõ hai. Ok, là dân chủ đó là 27. Well, chẳng cứ cái đặt là can I open the windows? Can I open the windows? Mình đã ta khi nhóm ai bác bằng uống bàn đá rủi tê. Okay, number 28. Can we pack our thing now? We pack ni mean ni tha chop rư ka wet. Hai thing mean ni tha wat tho. Chăng can we pack our thing now? Ta jeung ai chop nơi robas robo jeung ban ne. Okay, number 29. Can I go to the board? Yeah, board mean ni tha ta khien. Chẳng cứ can I go to the board? Mình là ta khi nhóm ai tới cái đá khiên bàn ấy. Ok, lần này cứ ca sắc xa nơi xùm đùa khlắc khlắc. Đã tiện tôn chỉ mùi nâng ca pra nơi đông khả riêng ấy. Có bàn chết chôm ở đó thì mình chọc tay. Hay bà xân bà phôn phôn mình toàn vô thế. Rồi có lươn bếch, rồi có dạng mạch bếch. Phôn phôn ai chạc hà viên bà đoàn tiệt ấy. Mơ viên bà đoàn tiệt ấy. Hay nó trăng chừng ngày nào mới để ôn tập mình toán ôn ai tham mình xuống và đó khi nhom bàn bàn đấy hay nó phải được khi nhom miền bắc khi nhom đừng ăn thịt